Efesa kawhhran hnenih Paul cakuat bung 1 cang 1 ihsin cang 23 tiang siarnak kan nei tlang pei. Pathian lungkimnak vekin Khrih Jesuh ih tirhthlah keimah Paul in Efesa khua ih a ummi Pathian mi pawl Khrih Jesuh thawn nan pehzom awknak ah rintlak ih a nungmi nan hnenah hi ca hi ka lo kuat. Kan Pa Pathian le kan Bawipa Jesuh Khrih in zaangfahnak le daihnak lo pe hram seh. Khrih hnen ihsin thluasuahnak. Kan Bawipa Jesuh Khrih ih Pa le a Pathian cu thangṭhat si ko seh. Ziangahtile Khrih thawn kan pehzom awknak thawngin kan thlarau hrang van thluasuahnak a phunphun kan hnenah in pek. Khrih thawn kan pehzom awknak thawngin Pathian in kannih cu amah ih hmaiah mithianghlim le mawh nei lo si dingin leilung a sem hlan hmanin amah ih ta ah in rak hril zo. In duhdawt ruangah Pathian in Jesuh Khrih thawngin a fale ah in canter ding cu a lungawi zawng le a duh zawng in rem a rak ruat cia a si. A sunglawimi a zaangfahnak le a duhdawtmi a Fapa thawngin laksawng in pekmi ruangah Pathian cu thangṭhat si ko seh. Ziangahtile Khrih a thihnak thawngin kan sualnak cu ngaidam a si zo ih a luatmi kan si zo. Pathian in a zaangfahnak cu kan hnenah tam zetin in pek ruangah a zaangfahnak cu a va tum lawmmam so. Pathian cun a fimnak le a thukmi a thutheihnak in a tumtah ciami a tuahsuak ih Khrih sungin kimter a duhmi a thuthup cu kan hnenah a langter zo. Tikcu caan a kim tikah Pathian in famkim tein a tumtahmi cu van ah siseh, leilung ah siseh, siammi thil hmuahhmuah hi finkhawm ṭheh ih Khrih kha lu bik ih ret ding khi a si. Ziang hmuahhmuah hi Pathian amah ih tumtahmi le ruahciami vekin a kim ṭheh. Khrih thawn kan pehzom awknak thawngin a minung si dingah Pathian in in hril zo. Cumi cu amah ih tumtahmi a si ih a hramthok ihsin a rak khaukhih ciami a si. Curuangah Khrih sungin ruahsannak a nei hmaisa biktu kannih in Pathian hnenah sunlawinak pe uhsi. Nan hnenah rundamnak a thlentertu Thuthang ṭha a dikmi thuthang cu nan theih tikah nannih khal Pathian minung nan si ve. Khrih nan zum ih Pathian in amah ih ta nan sinak langternak ah hminsinnak cu nan parah a khen. Cuih hminsinnak cu pe dingin a lo tiam ciami Thlarau Thianghlim kha a si. Pathian in a minung hnenah a kam ciami kan ngah tengteng ding ti langternak ah cuih Thlarau Thianghlim cu amah khan a si ih a minung hnenah cun luatnak tlamtling in a pe ding ti kan theihfengnak tla a si fawn. A sunlawinak cu thangṭhat si ko seh. Paul thlacamnak. Bawi Jesuh nan zumnak le Pathian minung parih duhdawtnak nan neihzia ka theih thok vete ihsin nanmah ruangah Pathian hnen ih lungawi thusim ka cawl dah lo. Ka thlacamnak in ka lo cing ringring. Cule kan Bawipa Jesuh Khrih ih Pathian a sunglawimi kan Pa in nan hnenah thlarau lo pe hram dingin ka dil. Cuih thlarau cun a lo fimter ding ih Pathian nan hnenah a langter fawn ding. Cuticun Pathian cu nan thei ding. Ziang bantuk ruahsannak nei dingah so a lo kawh ih a minung pawl hrangah a tiamkam ciami cu ziangtluk mangbangza so a si. Amah a zumtu pawl sungah a hnaṭuan theinak huham cu ziangtlukin so a tum ti tla khi hmu thei dingin le a tleunak tla nan hmuh theinak dingah nan thinlung run ongter hram seh, tiah a hnenah thla ka cam a si. Kan sungih a ummi cahnak cu Khrih thihnak ihsin a thawhter hnuah vancung khua a vorhlam kap ih a totertu Pathian ih cahnak huham thotho kha a si. Cutawkah Khrih cu uktu a si ih vancung ih uktu dangdang siseh, thuneitu dangdang siseh, bawi dangdang a ummi pawl tla siseh, an tlunah Khrih cu uktu bawi a si. Hi lei khawvel tlunah siseh, a ra leh dingmi leilung tlunah siseh, thuneitu pawl hmuahhmuah ih tlunah bawi bik a si. Pathian in Khrih ke hnuai ah ziang zongza a riat thluh ih ziang hmuahhmuah ih tlunah bawi a si tiin kawhhran ih lu ah Khrih cu a ret. Kawhhran cu ziang hmuahhmuah a famkimtertu Khrih ih ruangpum a si. Ca Thianghlim kan siarmi ngaithlatu zate hrangah Pathian in a thar in thluasuahnak in peksak hram seh. Amen.